Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 19 tarík Me mac 2017, cúkkurbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Mongdor uttore fottí morkasor lockor ókkole maijjé cápa. Thailenot foóñiccé dé begór ókkolor zonfoti muzubani. Mongdot óiye dé mamalar babote Doktor Zomiruddinor nozoriya. Dórmor azadi asé hoódde Bormar Pogurain Conzu farar koborostán estemal goríbattí goijjé inkar. Hóboror tofsil. Mongdor uttore Gañrator bil edde tulatulir mazé asé dé Diyul Tulir mazé aijja cúkkurbare dól foijjattí cúru gorí militari Lungthing címa soñí fottí morkasor lockor ókkole Nemre mazé geille 5 taríkottí loti Matai aijjé dé Seyid Husen loi uddúa fúañti faratai fua bura 160 200 zonor uore manúic dóri hodúnore sorkari biddiyahána bon gorí raikké ar hodúnore garit bóri Bolibazar uzu nigge goi dé yían hóbor faa giyé. Ar hodún manúic ziín dóri nofaré, iín ze zikká faiyé ikká dáiye goi. Ítarar fúañti zimmadar janab Muhammod Nur edde Bolibazarot nozorbon raikké dé manúic ezzon edde fulicor gañtir hóbori Seyid Husenore fúañti ainné. Hóboror tofsilolla kucíc gorá zar, lekin hóbor faite bicí muckilor halotor mazé asé. Arkanottí Thailenot foóñiccé goi dé militari cikar Rohingya ókkol loi Arkan News Agencyr dairektor janab Salah Abdul Cukure nize baze zai mulakat gorí ítarar muzubani loiyé, ziín fura Rohingya somaj ókkol edde dec bidecor somajor ere foóñse fán kucíc gorá giyé, tawajjo formaibálla pec gorá zar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Añárar koum Arkan félai Mogor zoriya de Thailand, Malaysia, Indonesia, beggúlla. Toi alhamdulillah, hodún manúic foóñsi faijje, zendilla niki añára Thailandor mazé foóñsi. Toi aggúa añára interview gorir, añárar uggúa maa bone dilla manúic keéngorí foóñsise, kiyólla neli giyói de, ín ekká tofsilor sáte hóbor golla acá gorir. Toi tuáñr nam ki? Añár nam Sadia. Dhoóñr gorí hoó ze. Sadia. Há, Sadia, tuñí dec de kiyólla? Kiyór zoriya tuáñrattú neli de, buijjó de dec eri di? Añárattú añárar maa babore hári félar, mari félar, militariye dóri loi zargói, zon mala fandire zulumi gorer, inor dóre añára dec eri. Há. Toi tuñí horé tákita decor mazé? Añára decor Busidong nam. Há, Busidong. Ekká dhoóñr gorí hoiba deri. Giya toi zulum goijjé de ki ki tháraiyér? Moge zulum goijjé hoódde, keén keén goijjé de ekká hoó na tofsilor sáte. Añárar baf báindore mari félaiye, báindore hári félaiye, ar kessú asé dunore dóri loi giyói. Toi maiyafuaindore zulumi goijjé, toi ar maiyafuaindore, ar kessú maiyafuaindore Busidong zelhánat loi giyói. Toi añára yá ar foran basi así dun. Dun zikká fari keda aiccí ar Busidong, Mondur mazé, ar militari ókkole nize baze zañsor mazé hátiyar dóri dóri tuli diye. Toi añára Mongdor uttore gelle bosór Septembarot óiye dé mamlar babote Doktor Zomiruddinor torfottí nozoriya ekkán niyalai diyé, ziyánot 1 nombor, 2016 Septembarot Ritirongottí Parliament member Daw Khin Saw Weye Rohingya ókkolore sibat rakíballa raijjo tokkar parliamentot boyan tuli diyé. Yar ageyó Rakhain siyasotdan ókkole bout motta dawa goijjé dé asé. 2 nombor, Mongdor elakat hátiyar dóijje dé dahait ókkol loi címasoi fulic ókkole mili zuli hádde hóbor ókkol neille. 3 nombor, Hawar Bilor címasoi morkasot Mongdottí 30 zon loti hána randa, gari duwa, saf safai gora, tolimoli ham goráiballa raikké hoi Rakhain koum Somi Aunge boyan tuli diyé. 4 nombor, Doktor Ei Mong edde U U La Saw camil Rakhain sordar ókkole Islam tobligor bahana di Rohingyar abadi homaiballa icára gorí kucíc goijjé. 5 nombor, Rakhain parliament member ókkol edde Rakhain sordar ókkole Mongdo Budirangot Rohingya abadi hodor baáre bicí asé hoi 2012ttú loti cúru gorí uskai diyat asé. 6 nombor, Kofi Annan komicone Rohingya ókkololla keledde hálor fosín dakore Rohingyar elaka manibar mocuwara dibo de yíanor perecaniye Kofi Annan komicon loi aica zaba no gore ar bodnozore saiye. 7 nombor, Septemborot Mongdor mamala óibar age lóti Rohingyar uore bolatkaror bout dilla sur dahaitor ilzam ókkol lagaiye. Ziín uore boyan gora giye, iín age bari solla gorí inti bicí hom andase pec gora giye. Etolla Mongdor Septemboror mamala un honó Rohingya ókkole age bari moksod loi goijje de no de yían saf saf gorí nozor aiccé. Raijjo tokkor hóborot gollot ókkol dahá giye, ziín 1 nombor, President ofisottí foila cúrur niyalai diye de hóborot Akamul Mujahidin hoiye foto maze Harkatul Yakinor furan foto dahái ulda fulda goijje. 2 nombor, raitor nicit óiye de mamalat manúic 90 zonottí 100 zon hañsé hañsé asé hoi pakka gorí hoi no fare de yían ekkán Rohingya hoi guzoijje hoódde yíanoto honó gobá sára buli morkozottí maincé hoiye. 3 nombor, asól suk deká gobá Oktoboror 10 tarikot wapes aiccé de fulic ókkolor suk deká mamala bekkúnottí aijjó forda dali raikké. Fulic íinor gobá, íinor suk deká ókkol kanun mozin gobá sabut bonibo de. 4 nombor, foila manúic 100 zon hañsé hañsé hoi baade fisottí aró zedún boçáibar irada asé, edún boçái ene icca mozin manúic ókkol dóri bon gorí raikké. Iín bekkún sailé Rohingya ókkolore moksod ekkán loi insani hókor kelaf koum hótom karwai goríbar raijjo tokkar irada de yían buzí fare. Pogurain Cunsu farat musolman ezzon intekal óiye de íbare dofon goráiballa musolman koborstanore estemal goittó nodi, aindaiyó estemal nogoríballa farar koumi wadi thour ókkole bolazuri bon dostokot gorábaiye. Farar zimmadare ebar dofon goráibar ijazot diye, ainda estemal nogoittó mana goijje. Asolot koborstan yían hókumote kanuni koborstan hísafe estemal goríballa di raikké de. Mootor babote kanuni haboskanna ókkolo niyalaiye, cóoror zimmadaror ijazot namaiyó asé, lekin koumi wadi ókkole muckil foida gorédde woktot zimmadar ókkole mobail fonor honó juab no de. Ehón murdare Bormar insani samaji uddari Poggur daiye ítarar gari loi Poggur nigge goi zere dofon gorai felaiye. Iyenir hóborore towajjo di diyan diyo de yíanolla cukriya.